Hello everyone, welcome back to my channel Rohila Ingtipi. Ini video ke Lemon.grass apu thapsi masap so than pachini po. To tangte video lenang lang dun ingo. Lemon.grass I oke prana phan mesen pusi chini dun. Sonsi number isia bangke high blood pressure kepajum jia jakong du number hini ibang ardi kepajum phanta mesen number ke thom iri keng asek keso kepami ajakong du number pli ichu kepawang phanta mesen la sonsi asona keso singjang pasi I hu keso phanta mesen kese chini dun. Lemon.grass alank keso keselama long mili ke jordan ke Lemon.grass awu thui Lemon.grass ang tu lapen amso cup isia long 1 teaspoon hijau lang idun lo lemon ang nimplung lo nempru jim lo video lang mesen pulote don rat jirpo aphanta share tha lapen subscribe igvek tha ini video ke lang se kang ton lo mo ki video lang chitong pulo na ka dong